Bon bini na otro edicion di Den Mi Mente. Awe nos tin otro topico interesante cu ta bay over di cuida e bienestar mental di nos muchanan. Naturalmente nos ta touch diferente cosnan cu ta afecta e salud mental di e adulto, pero ta hopi importante cu si nos ta nota, por ehempel, cu muchanan na un edad hopi yong caba ta cuminsa desaroya cierto cosnan cu por afecte den su bida despues, nos tin cu purba di rem af esakinan na tempo. Awe mi kier a papia tocante di e elemento of e topico stress cerca muchanan. Hopi biaha ora ku nos tende e palabra stress, nos ta pensa di biaha riba adulto, stress di trabou, stress na kas, stress ku yu, stress di finansas, etc. Esei ta bèrdat, pero hopi biaha nos no ta tene na kuenta ku stress ta algu ku por afektá muchanan tambe. Anto stress ku ta afektá muchanan simplemente ta wòrdu demostrá na un manera diferente, simplemente pasobra e mucha no sa kon pa e vosiferá ku e ta pasando den un temporada di strès. Ok, masha poko nos ta pensa òf papia tokante strès serka mucha. Nos ta pensa por ehèmpel, ai e mucha ta mala mucha òf e mucha ta buska atenshon negativo, etcetera. Ta un echo ku muchanan tambe ta sufri di stress y nos mester ta un tiki mas atento pa nos por nota esaki y yuda e mucha. Awor, kiko ta stress? E definicion di stress. Stress ta un sentimento cu nos ta haña ora nos ta den cualkier situacion, ya sea ta den nos relacion of na nos trabou of den cas, nos ta bou presion, ya, nos ta sinti overwhelmed, agotá i nos no por kontrolá e situashon, nos no por cope, nos no por anda ku e situashon. Esei ta stress. Ya, na momento ku tin preshon riba e situashon ku nos no por kontrolá. Awor, un kantidat di chikitu di stress te asta ta saludabel. Pakiko? Pasobra esaki ta motivá nos pa logra nos metanan den bida, ok? Pero e ta bira peligroso ora e stress ta bira eksesivo, ok? Stress di mas, foral ora nos no por kontrolá lokual nos ta bezig kunele, tin efekto negativo riba nos beis, ya, riba nos bienestar físiko i riba nos bienestar mental. Awor por pasa ku e stress aki, ku ta kuminsá komo algu chikitu, ya, e ta pasa pa angustia, e ta pasa pa ansiedat, anxiety, i e ta afektá nos relashonnan, ya, na trabou, e ta afektá nos mes na trabou, e ta afektá nos relashon, e ta afektá e e e e relashon ku nos tin ku nos yunan, etcetera. Oké, stress en korto, ya, kort gezegd, e ta un sentimentu komun ku ta afektá muchanan mes hopi, ya, ku e ta afektá hendenan grandi, pero den un forma diferente. Nos ta splika un ratu. Nos ta bibando den un temporada, den un époka kaminda ku nos bida tin hopi preshon, ok. Trabou, eyfo, e preshonnan, loke nan hendenan ta ferwagt di nos, por ehèmpel. Tur e kosnan ei ta ta duna nos strès. Mundu mes ta bibando den un strès elevá. Ya, prijs di kuminda ta subi, problema ku transporte, etcetera, e ta afektá nos finansas, etcetera. Meskos adultonan, ya, muchanan tambe ta struggle, ya, ku tur sorto di preshon ku ta ku ta ku ta rondoná nan den nan bida diario. Ya, imaginá bo e mucha ta sali, e ta bai spòrt, e ta bai skol, E ambientenan ei tambe no ta tur ora e mucha por cope kuné. E mundu ta bunita, pero no tur ora e persona por sinti ku e mundu ta bunita. Hopi biaha pa motibu di preshon di otronan. Tin hopi kambio ku nos i nos muchanan ta pasa dor di djele. Nos tur ta pasando den diferente shifts, ya, mundialmente, pero tin kantidat di otro kosnan tambe. ku ta kondusí na mas strès serka nos muchanan. Por ehèmpel, un situashon negativo na kas, ok, por ta no sufisiente atenshon di parti su mayornan. Violensia na skol, hopi biaha bo ta haña e peer pressure na skol, formashon di gruponan, ok, tambe por duna un mucha strès, anto e ta bin kas ku e strès einan, kisas e ta mustr'é por medio di su aktitut, e no ta bisa ku e no por deal ku e situashon. E mucha kisas dependé di hopi kos, e por tin difikultat pa sosialisá ku otronan, e ora e ta bira solitario, e ta e ta alehá su mes for di otronan. E tin por ta difikultat pa sera amistatnan nobo ora ku e no ta na kas, ok. E por wòrdu influensiá negativamente dor di peers, ke muchanan ku ta ku ta rondon'é. E mucha konstantemente eifó, ora ku e no ta bou di nos protekshon, e tin ku adaptá su mes na situashonnan nobo. Awor, mayornan por yuda si ataká e problema aki den un fase ku nos ta yama prematuro, ke men hopi tempran. Mayornan por yuda nan yunan pasa dor di e situashonnan dor di ta atento konstantemente pa kualkier kambio, ya. Atento na e señalnan ku e mucha ta duna bo ku ey algo no ta bayendo bon ku mi i mi no por manehá sierto situashonnan. Ok. Kiko por kousa strès severo serka un mucha? Un mucha no ta eksperensiá strès meskos ku un hende grandi. No. Strès di adulto por lo general ta dirigí mas tantu riba trabou i nan responsabilidatnan, finansas, etc. Strès di mucha, en kambio, ta mas dirigí i relatá ku situashonnan difísil ke ta pasa aden. Ya? Por ehèmpel, ku manera mi a splika kaba awor i nanan, muchanan ku ta eksigí algu di dje ku kisas e no por kumpli ku e ekspektativanan. I hopi biaha e kosnan aki ta afektá e mucha personalmente. Ok? Awor, pensamentu negativo di un mucha pa ku su mes ta un di e faktornan hopi importante ku por afektá su bienestar mental. Ok? Pensamentu negativo di su mes ta por ehèmpel ku e no ta aseptá su mes manera ku e ta, e kier imitá otro, e no ta kontentu kon e ta, kon e ta e ta ziet eruit, kon e ta bisti, etcetera. E ta e ta bai desaroyá dado momento un pensamentu i un beeld negativo di su mes, kon e ta wak su mes. E no ta wak su mes komo un hende positivo ku por logra kosnan den bida i ku por desaroyá sanamente. Kambio den kurpa ora ku e mucha ta birando adolesente tambe ta ta un faktor ku por kousa strès ora e mucha ta drentando pubertat, stèm ta kambia etcetera. Amigunan na skol, ya, kon e ta deal ku nan, kon e ta eskohé amigunan, ya. Nos tin e tendensia hopi biaha pa puntra nos yunan òf pidi nos yunan pa no anda ku zogenaamde mal amigunan. Pero nos a yega di siña nan, por ehèmpel, kon bo ta hasi eskohensia di amigunan. Kiko ta e faktornan ku bo tin ku tene kuenta kuné pa un mucha wòrdu kalifiká un bon amigu òf un mal amigu? E kosnan einan, si nos no atendé ku nan, e por kousa strès, pasobra e mucha ta hasi eskohensia ku eigentlik e no sa si ta bon òf malu den su bida. Nos ta bibando atrobe den un époka kaminda ku tur hende tin un opinion, tur hende tin algu di bisa, tur hende tin algu di kritiká i nos muchanan no ta skapa di esaki. Lamentablemente hopi biaha nos muchanan ta wòrdu afektá dor di opinionnan destruktivo, ya, ku por kousa strès tambe serka nan. Ya, ke men krítika en prinsipio no ta malu si e ta konstruktivo, pero hopi biaha e krítika destruktivo por kousa tambe ku e mucha ta haña un negative self image di su mes. Separashon di mayornan ta keda bin dilanti tambe ku esei por kousa strès serka serka yunan, malesa di un familiar, problemanan finansiero di e famia ku kisas e adultonan no por kumpli ku tur loke e mucha tin derecho riba dje. Tambe por kousa strès serka e muchanan, pasobra naturalmente e ta wak otronan eifó ku sí tin e kosnan ku e lo kier, pero e no ta haña nan. Anto esaki por kousa strès serka e mucha. Un ambiente insigur na cas of na scol mes tambe por afecta e salud mental di muchanan. Awo tin diferente triggers, ya, pa stress cerca muchanan. Cualkier cambio diripiente of cambio inespera den bida di e mucha por causa stress cerca e adolescente y cerca e mucha. Ok, mane mi a splica, consistencia den bida di un mucha ta hopi, hopi importante. Ya, asina cu nos no por duna e mucha un bestaan consistente, cu e sa kico ta e expectativanan, e por worde afecta negativamente. Pa muchanan jong, ambiente di tension na cas por causa tambe stress, violencia domestico, violencia pafo di cas. Kisas un ruman ku ta rebelde tambe por kousa, ya, hopi biaha bo ta haña ku un ruman ku ta teenager kaba e ta rebeldiá dor di e mesun famia ku el a lanta den ku ku no ta funshonal, e por afektá esunnan ku ta mas chikitu, no? Awo ambiente na skol tambe, di amigunan, preshon di amigu, hopi hopi importante pa nos paga atenshon riba esei. I un mucha ku no ta praktiká sufisiente aktividatnan sano. Awor ku esaki mi no ke men solamente deporte, naturalmente deporte ta importante, pero otro aktividatnan manera músika, arte i kultura, algu ku por duna e mucha sierto afleiding, ya, yena su oranan, yena su dia, no eksesivamente tampoko, pero ku e mucha ta desaroyá riba diferente área. Ku e ta evitá e orinan ku e ta hasi nada i e strès ta haña e orinan kaminda pa kana. Ora muchanan ta bira mas grandi, ya, nan ta bira mas konsiente, nan ta kumsa tende i komprondé kosnan un tiki mas mihor tambe. Esei ta un otro faktor pa mas strès bin erbei. Ya, preokupashonnan manera, por ehèmpel, seksualidat, konosé su mes, diskriminashon, tur e kosnan einan ta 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 social issues eigenlijk ku por afektá un mucha tambe di forma negativo i dun'el e strès ku despues por desaroyá den un bienestar mental ménos bon. Oké, ta hopi importante ya pa mayornan semper kòrda ku muchanan ta manera spons, nan ta apsorbá masha hopi mes 24 ora òf 12 ora pa dia i loke ta pasa rònt di nan, nan ta kapta, nan ta kapta, nan ta kapta i nan ta wak i rekonosé ora mayornan tambe ta den strès naturalmente i nan ta sinti esaki i nan ta reakshoná tambe riba esaki hopi biaha den forma negativo. Ya, un mayor ku konstantemente e mes ta den strès ta pasa e strès akinan pa e e yunan. Muchanan no tur ora ta bisa loke ku nan ta sinti, pero muchanan ta mustra bo ku algu no ta bon ku nan por medio di nan aktitut. Ok, ke mucha no tin e kapasidat pa bisa bo ku boka ku ey, algu no ta bon ku mi, no, e ta mustra bo dor di un aktitut ku hopi biaha ta negativo. Pa awe esaki tabata tur. Den un próksimo programa nos ta bai touch e aspekto di señalnan i síntomanan di strès, kon bo ta rekonosé nan segun mucha. Pa awor aki kuida e kurpa, kuida e mente i kuida e pensamentunan. Danki.